clear tu te in zawain chibai vek ule tuntuma hian ninin maya Mizoram Legislative Assembly a dan thar an pass tak chungchang kan clear ho don ani he dan thar hi kan Mizo Hmeichhe te thong dot tu ani in ka sia Mizo nam in nei dan le in then dan chungchang a te dan thar alo omta hei hian min bar khei hle ni in asiata tuntum chu helampang hi kan clear ve thunganga tuntuma chuanin kan soi honganga a rezok teng te po komna hun kan la nei thei tura ngayang Mizo te hian dan kan naya ziak lo dan kan lo naya British in Minopa District Council kan lo ni chawa tiang chuanin dan kha akal chho zela kan pi le puten ziak lo dan an lo nei kha zia te lo ni chhota a chung chu sarkar le kausan point engemaw chen chu azom chawani ti chuanin hetiang in nei dan le Mizo ina dana kan nei sim sim hi sarkarin ati dang lam theya amen theya chu wang chon eng tiang takin nge he dan tharai hian her remani don ti lai hi kan thlir chho tur chu ania chu ti lai ro chuan he thu hi soinuam tak ani lawa kan sarkar kan chief minister bewin aron phara ti chuanin dana chu kan nei chu pass alo ni ta a then khatan chuanin ngai thlak nuam lutuk lo ani thei viau don ani engponi se chu kan dan thar chu enge ni ngai thlang flal engzami kani a chanchin thar ilongai thlang u Chief Minister Pulal Duaman Mizo in Neile Rokom na dan the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 aput lu chu House in Apoma hedan noya hian Mizo Hmeichhe namdang pasal nei te chu an Mizo na atop to don halai takha an Mizo na atop to don ti lai kha kan lo vor dar viwa then khat tan chuanin ngai thak som ani mai thaya khalai kha maro chu news source then khata hi chuanin heti lai hian hedan veka Mizo ti soifiana chuan Mizo le Mizo nu le pa inkara piang tu po Mizowa apoma Mizo Hmeichhe namdang nei te chu an Mizo na identity about ti hedan hian dana hian a inziak lo thung ti ani a chumi ni chuanin an Mizo identity ani na threm kha chu vai ni to wati ringon kha chu adik thei don big lo ti na ni melvia mai chuti lai ero chuan Mizo ina ham than na kan don tribal ni na ham than na kan don thei angchi a kha chu an nei thei to lo tura kangai dewa ole reaction jamila hedan noya hian Mizo Hmeichhe namdang pasal nei te chu an Mizo na atop to don Bill aputluna hian Law and Judicial changtu Chief Minister Pulal Duaman chuan Mizoram indan anei cha a chuan Mizo in nei in then le ro khom na dan the Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 ti ania hedana hian in then na dan a umtela in nei na anti reng reng in Christian te chu dam chunga tan ti ania chutiang anga thupo tiam ani awangin in then na dan hi tha anti lava in nei na dan le ro lo dan ti ni mai se ti chu tha anti awangin amhing thlakin the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 ti nitura ruwa man ani thu asoi thi thengin ti ani awang khanin helayak poka asiam dang lam deu lekha ania ole thi nei min than ma lo chuan ti khani adra du ama chuan dan omsa khan Mizoram Autonomous District Council pathuma huam lava heng ADC huam chunga hian Mizo customary law mang thanem tak an omve awangin dan thara chuan ADC huam chunga chengzinga Mizo customary law mangte chu a huam ve to dona heti rual hian customary law dang mang chu ama ang thovina huam don lo ti asoya dan masa a chuan in ne na zongzongin mipale Hmeichhe a huam veka tuna dan thara ero hi chuan Hmeichhe le mipa Mizo ni ve ve ba ka amipa jok Mizo ani in a huam dona Mizo Hmeichhe in namdang an nei ani chuan a huam ve to don lova Mizo Hmeichhe in namdang an nei chuan an Mizo na atop to dona an faten tribal ni na an chom thei to don lova dan nuaya an to don lova heti rual hian Mizo mipa in namdang an nei ani chuan he dan hi an chom theianga an fa te po in Mizo ni na an chom zel thei don ti asoi me mipa ni na mipa ni alul zual he don ti na alo ni ta ai mi pai nam dang lo nei tai la chu kan fa te dang lam na pakhat ma treatment a khanin a don talawa helai hi tun la ya chuanin equality ten tia nei sia po minu ten lo in ti ta tin nam sang ram chang kang zo ka teng te po equality an tin sa hei mai ni lovin LGBTQ kan ti te heng te point an digna an au chu pui thina ni chuti lai chuan kan Hmeichhe te en lung oi lutuk lo ni in ka sia ti
tlang atang chuan in mo ole ngai thak sin zong pula du ama chuan dan om san hnuaia chuan mi tu po in an nupui pasal an thenemo an kopui an thi emo in koshana nupui pasal nei le dilna remarriage certificate RC an dila koshanin in nei phalna remarriage license RLP in nupui pasal an nei le mai china dan thara chuan nupui pasal then reng in an nei non du ani chuan divorce certificate phut ani to dona hei nupui pakhat aya tam nei khapna ani ngal dona nupui pakhat aya tam nei chu BNS po in akhapa midang an nei le dona ni chuan an in then nge ani ti fin fiana a angai to don ti asoi he dan thar hi tuna thil thar ani ta a ei ram chang kang zo ka teng te pokan lo thina crime te kan ngai thina chutianga chuan in then na ti felang ang chi te kha tiang kha an bai na sa thina maro chu mi zo chu kan in matopa sum ka chuan tia tiang khan kan tia in nu pui dang nei le du pon RC le RL an la le a tiang chuan nei le mai thin khan e maro chu nei le du nu pui thena nei le du tan chuan in engani certificate lang ngai to don ni mo Chief Minister Chuan Dan Manlai the Mizo Marriage Divorce and Inheritance of Property Act 2014 in nupui pasal in chen theina le in chen chan tlak ni a asoi jinga phar nat natel chu pai ani a anuama emo a sheoma emo ti a thu an tiama wangin nanna pakhat wanga in chen phal chu tha an tilava in chen the chan jinga phar nat na chu pai ani ti soin heba ka hian nupa an in chen reng in pasalin anupui amak chuan meichia in chan anei manglava sum chua ani chuan meichia in achom zong ala le theiveka hemi thla khlelna awangin mi patam takin an nupui te madu si lavin an ti shom china atopa sum chwa lo thei lavin an siam china hetiang thil thleng chin laka meichia te hum him turin sum an chwa ani po in an nupa a an tho chwa duna tanga za som nga aya tamlo meichia in achang ve thei to dona sum chwa ani po in abung ro chom pia lama an bung ro nei atangin za som nga thleng achang ve thei to don ti asoya in nei naman marriage price ti po sap tonga da lavin man le mual ti a da vek ani to dona hei tong hum halna ani pia lama mizo tenan lamdan pa ngai chu chom tir turati ani thu asoi khalai khanin dang lamna lian takalo omta in thenna chungchang bi ka khan mak te sum chua te kha alo dang lamani ti kan reta a tin sang ni sompali kan lo man mek thin ne na adang lamna teng te po alo chiang chauta a mak ani mo sum chua ni mo in thena ni chuanin mei chen chan vo lian tak anon nei chauta a chuta chuanin an thil nei bungrua zong a pok kha zave 50% ani chuanin in semalo ngai don ta ti na ni he tiang ang dan ZPM sarkar in anon pulut top mai hi a huai sen thak view boka an la soi zui view tura bokan ngai dewani mom Law and Judicial Changtu Chief Minister Pulal Du Aman Mizo in Neile Ro Khom Nadan the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 apud lo hi Assembly Speaker Pulal Biak Zama kai shwaya soiho zui ania soiho na hian member te chuan bill chu tha anti thu an soirwalin siam that ngai neu la omni a an sha te an soi chhuak hloma hemi nu hian house chuan bill thar chu lungrwal takin apom zui ani ole he thu hi tunlai ti le banning topic lian tak alo ni le don ta ni customary law chungchang soi discussion oma athenan du khop lawa house apo soi na hun an mang nuala mizo customary law po ani to mi hetiang te chuan ti na te po aluta chu kan chief minister in a soi fi na ngai thalok ta in uluk takin review committee din ani elaya a department in mo sarkar hian mo aron rot ngot ani lawa review committee uluk takin dina NGO poimo tel veka ko fran ai on tela expert ten tela khang hovina anon ti kha ani awangin chumiang chuan kan ron pulut mai khani mizo customary law hi adang dang po aum ve theyanga hei chu in nei na bik lam hoi kha ani maya review committee tena uluk taka aron ti kha ani ani ba han ron tu kan nei chuang lowa sarkar hianin anin uluk taka anon ti kha ani tamaya tin kan customary law hi codify theina constitution in min pe chu mi mang chuan kan han codify ve ta chuan hetia act alone ni ta kai chuan an men kha hausian kan ti tu le kan ti thei alone ya hun dal dang mi zelim amaro chu kan customary law ani talo chuang lova kan customary law hi alani viau ni chu ti rol chuan
เองด่านมังหรือว่า law inform จบหรือว่าเทปให้กันอมเวียอันไป register เวทลัดขจวนข้างเทปค่ะคิงตู้เต้นในเลี้ยงหลอกขจวนนี้การ regularize เวทอุไมนี่เทียนเบียร์โอ้ขนาดเทปอินนี่ตีร์นาเตกันเราถกเวียขามีนากันคือฟ้าจุรำด่านวายะไป register ตัวระคือเลี้ยงง่ายหมดมั้ยตีร์ละมาเพื่อขจวนอันนั้นจังกันเราที่เราทำเนี่ยนั่นโจทย์เดี๋ยวไงนั่นติค่ะเอามาจู่ๆเตียงรองขานินตีขาอันง่ายทีนั่นtinสุมันจัวขันลิมิตข้าอมันนี่จ้าสงงาเปิดตัวเรื่องโลอันที่นี่อันทอดจัวดุนข้าจ้าสงงาเปิดตัวเรื่องโลตีขันอดัมขันนับที่พอสุอันอมเวเจล่ะพอนี่เสร็จแล้วคอมตานะพอดีสปีกเกอร์กันสวยดุสุกันรำเฮียนกันไม่เชื่อแต่ฮีวอเตอร์ปอกอันต่ำจอกะรำโรเรลน่ะเฮียนินกุดทักตัวนี่สะจอกอันนี้ตัวทีนี้กันในเล็บาร์ดับหน้าปอกเฮียนินอัตรังกายจอกอันนี้สิร์น่ะที่ปอกเห็นอะไรจะช้าฮีอันนี้ชาวแต่เสละสมดอนน่าที่พอมีป่าเจ้าวินันติทิ้งเนี่ยกันเครียดเลยค่ะไม่เชื่อกูด่ากันด่าชาวแต่เสละสุดที่ส่วนกันรำมาเฮียนไม่เชื่อแต่ฮีอันพอยโมมาอันดินหุ่นโป๊ะขามีรัวขันตัวน่ะอันดินหุ่นไล่อันรัวเมฆพัทยตัวรักด่านี่นักกันจุยเวทีโป๊ะค่ะที่ร่างกายตัดอันนี้วางินเละตัวน่ะเฮียนมิตรที่กันเอ็นจวนนุลาปะขัดที่เฮียนหลังวัลปัสสริที่เจลอังเวลเตกันสถิติการส่วนอโลนิตาจุดที่อันที่ส่วนยังวางินกันไม่เชื่อที่ฟิวเจอร์ฮีอาทิมวิวนี่นักเก็นโลกาส่วนปัสสลมุโซโลตัวข้าอันตั้มมันนี่อันนี้ไหนโดนโลส่วนที่พอสุกัน social problem รันนี่ชาวเซลตัวอันนี้ส่วนมีมิลส่วนเองที่การมาส่วนกัน customer ลงไงที่พอฮีโลไทยโลนั่น circumstance มิน compel ส่วนนี้กันแล้วเสียมชาดูเลยไม่เทียจุดที่อัน flexibility ในเวเดอร์ทูตัวร่างไงแต่อีหลังอินอาชาเงี้ยโอเลติคานอันนี้ตัวขนมลฟ้าชากันติดลางอ่ะอารมณ์อมกติเลยมั้ยนูไปอินเทนจงจ้างอ่ะเต็งแต่ปกติ50%อันโทชัวดุนนั่นจัง50%ติดเตอรอนสวยเจียงอ่ะขลายแค่นินเจียนั่นจีนักกันสวยตากะค่ะเจียงชาวเวียนกันเชียวโอเลตุนัดชวนให้มิโซอินะด่านกันเลยมิโซคัสตอมเมอร์โลตุนมาลำเอ็งที่เนี่ยกันเราในชินด่านเอ็งที่เนี่ยกันเรามันตัวน่ะกันด่านพาสเตนเอ็งที่เนี่ยอดังลำตักทีเวลค่ะช่วยจางนัดเล่มกันเนี่ยจุดกันง่ายทางมิโซเตเฮียนน้ำด่านมิโซคัสตอมเมอร์โลกันเนี่ยให้ฮีไว้เลยค่ะตาดินทุเตโมมิเล่มเตรวมมันนะอันเสียเมโมอันนี้ละว่ากันปีเล่ปูเต็นกุมจะบิตั้มตักชูงาอันเรามันโตอันนู้นเราเบ็ดเง็ดลัดเละอันโคตรล่างนุนกายช่วยตัวตานะอันเราปุ่มโตทิลทรานีอันเชียเตฝมโคมนะอันนี้มิโซโคตรล่างนุนะด่านเละใช้จุงจางเตคลาตูเตจังอาอินลันชนทิลเตบริติชาวขันมิโซเตคามินอบมาเซกันน้ำด่านจูมินจาสกะจูวางินอันทุตลูกนัตั้มตะกะมิโซน้ำด่านอันมังเตลทินอันนี้ District Council กันเราในขันมันลายจังอากันเรามันทินด่านเจียเราอันริเตนโลเตคาเจียลูอโลนิตาติดชวนินกุมสังนิสมปลีมิโซรัม Legislative Assembly นดมิโซรัม Customary Law Act อัปปมนูเฮียนกันนำด่านจูเจียกินเฟลไฟตะกินอโลอมตาอันนี้อัมมามิโซ Customary Law กันเรามันทินด่าน Article 371G กันสอยถีนา State กันดีติรคันมิโซเตจูหุงบิงนะเวนหิมนบีกันนายาจู่ Article 371G กันตีอันนี้India dan pui Constitution of India Article 371G hian Mizoram chu hum halna bik apea amai ro chu India dan noya kan oma India Parliament in dan asiam reng Mizoram nam dan Religious or Social Practice Customary Law nen ain kalchuan Mizoram Legislative Assembly in apom pui ma chu Mizoram man phal anilo hei hi sarkarin nam dan achom nun na bulpui ber ani India dan nena inkal kan nam dan teกันมันไทยเราที่นักข่า Assembly House เมื่อปมอารมณ์นิตักเสียจวนกันมันเวทไทยเราเตปโกันมังไทยโดนตาอันนี้ลายมาราเลจักมา Autonomous District Council ทเฮียนอันมานี่น้ำด่านหุ่มหัลตูรินทุนไหนนะอันเนียอันเบียลช่วงจวนน้ำด่านอังเซล่าโรเรลนะ Village Council Code และ District Council Code อันกัลปุยาสรการเฮียนให้ฮีอปมปุยอันนี้ The Mizoram Customary Law Act สังนิสมปลีสรการเฮียนมันลายจังอักทัวกันเรามันทินเจียก็เราคาเฟลไฟตะกินอบูอินอาเซียมตามิโซรัม Legislative Assembly เฮเอ็กฮีอเราปุ่มตัวจุมีมังจวนอินเลยนะอินเชนนะเราอินเซมนะนำมิงอินวอดันเตอรอนเซียมา
tin hei mai baka kumsang ni le som ni le paruka Mizoram Legislative Assembly in apas le tak hi zirjian ngai tak ani don ani sarkar hian atidang lam them ti thuwa chuan sarkar hian namdan hi achom nung mai ni lovin atul dana zirin a herrem thei boka dana siamin amen thei bok ani entionan manlai chuan Hmeichhe tan ro khom a har sa hlea mase kumsang ni sompali eka khan Hmeichhe tan po ro khom theina kong sarkarin alo hun sakto ani tuna hian engtiang takadang lam nge kan thir chhole don ani chutiang bokin kausan lampoin manhlan chungchang te apompuya palai kaltlanga in neina dan te po kausan chuan apompui bok ani in thenna dana hian in an lo na tlem aum thina mizo dana chuan mi pa hian anupui amma a then theya mase kausan chuan pathian zom to chu mi hring in then su se ati tlata wangin nupa in then hi arem lutuk lo ani nam in chaina chungchanga te lusun te in hnemna chungchanga te kausan chuan ngai poimoin achom nung thaviau bok ani ole tuna chuan mizo customary law le in neina dan chungchang akima loyarina azia hi kan hai chuaka kan ngai thang namdang no pui pasal nei lo tura injir tir na hi mithanem ngai tele abik takin MZP hoi hotin he injir tir na hi kumsang hi sompanga atang khan kumtin September ni apiang hian man thin ania chuti rualin dil ruwa lo lang hal chu namdang kara seilian kan chung khat leina thian than hai tak tak ten namdang kop puyatana nei to te dem na le wasoi chhe tur ti na lam ani lova anni turang ang anni to wangzokin nupui pasal la nei lo ten ramle nam mangaina thinlung puwa kan nam himnan kop pui thlan konga andu thana fim tak an man thiam theinan he injir tir na ni hi man ani zok ani namdang te hi huat tur ani lova thian tha siamila chuti ruala kan thriat tel ngei tur chu he kan mizo namdan hi ani India dan pui article 371G in special provision min pe kangin kan mizo namdan man mek the Mizo Marriage Divorce and Inheritance of Property Act sangni sompali bungthum chang somsari palina chuan mizo mi pa in namdang nupui anei chuan mizo danangin engkim akal thin anmani inkara intiam na bik nei po lo du sela rolwa thule fate thua mizo namdan kalin anti thailo mizo Hmeichhe in namdang pasal an nei chuan namdang chungkua alu tangai ani tile Ministry of Welfare Government of India number Mizoram Hmeichhe te hian tribal nilo pasala an nei chuan afa tenen namdang ania vai ani to wangin Mizoram leilung an nei ve hi danin aphallo tribal nilovin tribal nupuya anei chuan ama emo afa te mo in sarkar hnoya tribal reservation le hamthan omreng reng an be sei theilawang tin ram inlan chon chungchanga tribal ram non tribal nena anei tu ni na non tribal nena anei tu ni na hlan hi the Mizo District Act sangkha jakwa somruk pathum Governor of Assam in 5th May sangkha jakwa somruk palia asena pe kangin khap ani namdang ko puyatana kan lo thlang ani chuan kan mizo namdanin asoyangin hengte hi I helovin akeng tel ngal ani namdang chu vai nemo sapan nemo pasala nei anni chuan ifate chu vai sap anni ngala thinlung takin pomngamla mizo namchan vo chu pui theina an nei lo ani India dan pui hnoya mizo te ham thatna chi sang le tribal kan ni anga lokna chi sang kan nei heng tribal scholarship te kan MLA constituency BL somlizinga BL somthum pakwa hi tribal kan ni angin kan chan vote inner line permit ILP te Mizoram Land Revenue Act sangni sompathum hnoya po tribal te tan chau ram nei thei ania Ralchon in thleng in ro chun le transfer chungchanga po sarkar phalna nei masak lo chuan chanvo engma non tribal te hian an nei ve thei lo bok ani tin technical course a tribal quota te income tax exemption le adang te hi ita ichu pui hlo ero chuan I phat santak in nam melma in chua don ti na ani omzia chu Mizo Hmeichhe in namdang pasala anei chuan namdang chungkua alu tangai ani anfa te kha inti mizowin mizo mingpu in mizo tong thiamnal takni in mizo rama sailian ponima se mizo nilovin namdang ani thau tina ani ti ni khwa hetiang thu kan khel hian clear karil rupu thunu don toy ril luzim ni lo awl viu thin adik na chen po awmang engpo ni se
จิมรังทำเล็กน้ำกันละนี่มีว่าวางินกันรำเล่นน้ำอหิมนตัวนี้พดชวนเหล่าไทยเหล่าหน้าวางโจกินเฮ็ดเหียร์การิลรูฮีกันหุ่นตนจิรินกันปุดลุยทินเอโรอ่างไอโจกทินอันนี้รำเล่นน้ำอบาวรัลชวนนังโปจัวอินิบิกลวังรำเล่นน้ำฉันตัวระอีเป็นชวินนังมาอินฉันหิมเตลงาลตีเรียลารำเล่นน้ำหุ่มฮัลนานทารุมเตลลวาเตียงจงอาหุ่มหิมนาทกไทยตัวเตไลน์จิรไทยตัวระมาลปอลกันละในยวางากันวันในเจียเตฉันตลักกันละอุมวังเตเลฉันไทยตู้ดินมุนะดิ้งกันนี่อวังเตปนลมนัจางกันเสียดอภัยโมเมกันรำเล่นน้ำตาลฟาชินมันลานิตัวขบินกบปุยจนอาจังอินบุลหันจันทาร์เลียงโอรำเล่นน้ำฉันโรโคเวลินอเดมลวังเจ